Big Z. Hey, my guy. How you be now? How far now? I dey o. See as you come stop this morning, come fresh. Na so now. Wetin dey happen now? You know say I see that your useless wife today. My wife useless? Yes now. If you see the kind warning wey I give am. You mean am? See, eh? I don warn am, eh? Warn am. Say, why she go dey give you cloth dey wash? Correct. She go dey allow you dey sweep outside. You see that girl, eh? I don warn am wey be say na she go dey wash your cloth. Na she go dey sweep house. Yeah? She go dey serve you food, eh? You don get wife now? I don get wife now? Yes now. I say anytime wey I go come again, say she give you something dey wash, eh? Say we go divorce am. Thank you. So I don get wife now? Yes now. Hey! What are friends for? She go dey sweep outside again. Na she go dey serve you food. Hey! But you go give me 1K o. No worry, that no be problem, eh? But I no get 1,000 now. Na tomorrow I go give you. You hear? Which one I no get am now now? Tomorrow too far now. Abi you want make I go tell am say all those things wey I tell am na lie? No, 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 no tell am, no tell am. Okay, see, no worry, eh? This evening, I go find and give you. I will give you 1K this evening. Yeah. Hey! My guy! Maybe. Na man you be o. You try for me. Correct. Ah, today was so stressful. What are you doing here? My wife, you don come back? No, I'm still there. What are you doing here? Okay, I dey chat my friends on Facebook. Are you done with your house chores? Which house chores again? I thought I dropped message for you before going out. You don do the whole cleaning finish. What? Wait o, shey my friend don warn you say make you no dey send me those kind message again? Which of your friend? My friend now, that my friend. Ah, wait o, hope it's not what I'm thinking. Is it that boy that is always passing here? The one that told me the other time that he's missing road. Yes, my friend. But he told me that he's not your friend. See, him don tell me say he don warn you say make you no use me like houseboy again for this house o. See today, I go do you something. Go enter the house. Hey! Wait o, you wan beat me? Oh, yeah, stand up. Oh, yeah. No.